Cocok Tangkurak sia. Gua nungguin lama banget. Ntar kakinya gua potong dua-duanya kayak patung dara-dara. Wow. Mana bocah ini ya? Ya. Janji jam 10 pagi sampai jam 12 pagi belum datang. Ya, udah nelitik banget ini nungguin makan di kondangan doang. Udah cocok dah. Ah. Ini kacau dah, di mana bocah ini? Mau gua telepon gua kagak bawa HP. Kacau dah, kacau dah. Ya. Itu dia. Jidatnya lebar kena matahari mengkilap. Ayo, karena ini. Ayo. Wah, itu dia. Woi, deh. Ya. Ini Bang Minjang, ini berduaan aja kayak biji. Mana ini? Ngomong-ngomong. Lo mau kemana sih di sini dari tadi nunggu si Cocok mau kondangan katanya mah. Lu kan udah rapi banget ini kayak mau di wisuda lu. Buset, wisuda. Kondangan. Kondangan. Agak masa lu setelan udah. Iya. Nah, kalau kita mungkin kagak. Iya mah. Iya, Bang mah ketahuan begitu emang. Lu liatin dari jauh versi duren, gua ngenalin jidat lu kalau kena matahari mengkilap. Bercanda namanya. Kalau saya mah ya, kata saya nih anak nih lagi ngejemur badan kali ini. Pusat kopi. Obat covid. Kagak, maksudnya biar nambah hitam. Lucu juga lu Jan. Ini lagi nungguin siapa sih Cocok? Cocok dikata dia janji jam 10 pagi, sampai jam segini belum datang. Lu mau kondangan kemana nih ceritanya? Kampung mana? Tahu ya, orang Cocok yang tahu alamatnya. Saya mah kan nungguin, makanya saya nungguin. Kalau saya tahu tempatnya masih udah duluan. Perlu saya udah ngelitik banget. Susah kalau emang harus nungguin dia. Yang ada lu ntar pingsan, dia datang lu pingsan. Iya. Nahan lapar. Ya jangan. Ayo. Lu kemana? Ya, gua mah lagi muter aja masih minjam. Ya, lagi keliling-keliling aja gua mah. Sekali nemu duit ya? Iya. Ya dah. Ya, gua nggak ngomong sama lu ya, nyapain mulut doang. Iya. Ya. Ya, standar. Standar dulu. Iya. Ada ya. Katanya lu, dia nungguin lu mau kondangan lu. Dari tadi. Ini saya lagi buru-buru. Dari jam 10 dia nungguin lu. Waduh, kamu di mana orangnya? Oh, di taman tuh. Udah saya duluan ya. Ya. Gua mah gedek banget punya temen kayak begini. Kagak bisa nepatin janji banget. Si bejat. Lambat lu, tidak cepat. Tadi gua jadi kan ini kondangan. Ayo, perut gua udah perih banget, perih gua dari rumah belum makan. Si Bang Arif kan? Lah lu kenalan lu. Iya, Bang Arif. Udah yuk. Iya. Lu yang tahu rumahnya? Yaudah yuk. Cepetan. Ayo, gua udah lapar. Kondangan nih Bang Arif ya? Iya. Tuh, udah dikata Bang Arif. Bang. Oh no. Gua mau dulu aja dulu. Ya gua mau lewat, gua dulu. Gua dulu lewat. Bye. Orang gede banget makanya apanya? Eh, Punya hajat mana ya? Oh ini kali. Oh, Bang Arif ya? Iya. Iya. Ini siapa yang? Temennya. Oh, iya makan kecil. Ya makan dulu ya. Layanin bang. Udah nitip, udah free. Bisa semur jengkol, kayak gini amat ini. Wow. Baik-baik mulut lu ngebul. Makan jengkol mah. Udah apa enggak? Kan apa aja diambil, kayak gitu jengkol aja diambil. Lah sebelum pomponya gitu makan biar kenyang. Jangan gua, Pak. Rauk lah. Namanya kondangan lu ya. Udah. Emang apa sih gua doyan? Gua aja dikit banget ini. Udah segala apa aja diambil, ampun lah. Kita ribet banget. Lu jangan main gua aja, Pak Ren. Emang apa jadi lu repot banget? Segala apa aja lu ambil itu. Lah namanya juga kondangan. Bismillahirrahmanirrahim. Udah bang, mesti bang, gue mau lewat. Tiba deh lama-lama lu. Udah kondangan banyak banget makannya. Aduh. Cabung berapa lu? Ribet banget nih orang nih. Orang udah pada terminal. Saya masih tahu gimana. Aduh lu. Ada aja ngeribetin aja orang. Lu udah kenyang lu? Ren, lu ngapa lagi muka lu merinyu? Perut gua mules, Cok. Tadi kata buru-buru, itu retek pengen makan. Sekarang aja lu pengen BO lu. Balik yuk. Burung. Yuk, balik yuk. Tadi dulu apa? Gua baru nyampe. Lu mau nyiramin kalau gua modal di sini? Kagak, ogah najis gua mah. Yuk, balik cepetan dah. Wah, ya dulu. Boconya babang yang tadi. Oh, balik dulu ya. Buru. Iya. Bang Arifnya mana ini? Anu lagi ke kamar mandi kali, ntar dulu saya lihat dulu ya. Iya. Lagi di kamar mandi orangnya. Oh yaudah dah buru-buru nih, temen saya mau BO. Iya. Apa tanah? Bang, saya noh. Tanah. Ya, kabar bang. Bapak. Temen kita mah nggak ada yang modelnya begini. Emang lu mau kondangan kemana? Gemuk gak? Habis makan kali jadi gemuk gitu dia. Lah abang salah, rumahnya belakang sono. Ini siapa? Namanya Bang Arif. Iya. Arif saya. Arif siapa? Arif Jaku. Lah di belakang rumahnya. Arif mana? Arif Boger. Abang saya balikin deh kok. Ada. Udah makan tapi yang udah makan. Ya udah makan lah. Segitu doang, Bang. Ntar saya bilangin aja tadi dia kondangan kemarin udah saya bilangin, tante saya bilangin. Bang, tolong Bang. Ini yang mana amplopnya? Dinamain kagak? Ya goceng kondangannya kalau dinamain. Itu namanya siapa? Cocok. Cocok kan nggak ada namanya ini. Oh itu kok tuh. Yang ini yang mana amplopnya? Itu tuh yang dilipet tiga tadi nih. Nih. Iya. Ini. Bang Arif nih saya nih, Bang Arif nih. Nih. Gimana itu dia bang? Lah bang tadi makannya pakai apaan aja? Jengkol 3 iris. Iya. Sama ayam cacak-cacak sama kuahnya dikit. Enggak itu abang isinya berapa? Lah rahasia. Ya potong dah jadi 15, 15. Ini kemarin 15, 15 kemarin. Lah gimana urusannya? Lah pakai dipotong. Ya 17.000 pakai ada 2.000-nya kondangan. Ya kalau begitu gue ikhlasin aja dah. Ya. Dan kali mah kalau mau kondangan lihat dulu janurnya namanya siapa. Ya, gua udah buru malu. Ya, terus lu aja makan lagi.